Melah lagi di mui, kéngkén terus. Mati, anak. Mati langsung itu. Suba lantas mati. Tépon parion ayang, anak. Mati anakné nyén tanggung jawab. Misi nelpon Pak Rio. Tépon ayang, anak. Kéngkén bunyi nelpon Pak Rio. Halo, Pak Rio. Anu, ona mati, Scoopy mati, Pak Rio, kéto. Ya, Scoopy cén bunyi, kéto ya. Betul. Né Scoopy né putih né. Ya, yang sing lah, kéto. Pak Rio nyilih, masa ona lah, kena. Léak Pak Rio to, no. Sing tawang cang kajemak cang anak to. Ini sing ada ning ngelah, nyumah ngajak nyemak, no. Ada Bu Rio kan, sing nawang masih. Oh, nyén kena ngelah to. Déwa Aji di dalam rumah lah. Oh, Déwa Aji mah duwé. Heeh. Motor ada sih. Telepon Déwa Aji. Bin nelpon. Nah, iya ragane lah paling yang. Engké bunyi nelpon Déwa Aji. Ratu, Déwa Aji, paling yang tan kari, kéto. Hah? Mati ya, sing nu kan. Nak mati kan sing nu. Mati tan kari, kéto. Ya, dija bunyi anan yang, anan yang, dan Scoopy kari tiki, tapi tan kari. Eh? Kan jadi kéto dia. Nu ditu tapi mati, kéto. Kéné, kéné maksudnya. Nu ditu tapi mati. Kéné.